Assam sorkar hinpen longle phelanga puthak ar sikjit asai kedeng pon. Bangso ar sikjit asai kedeng pon ahut joy pen ek sonia longle Patta kaselam ponje birta Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kapangdak pon. Apor pader dipin pen nang lituma phan ke panong pini kenang sada birta juitha. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sorkar pen kedeng pon longle phelanga puthak kopi ko sona ronma bangso puthak. Longle phelanga mo na thu men kache thap son priya puthak Assam sorkar pen kedeng pon birtal puson hello. Akejoi ever sai pen nangli men longle Patta kache son seji bangso varsai himonto sorkar pen deng pon tanglo. Assam sorkar pen kedeng pon birta tengke ek sonia Patta longle pharman kini pen nangli sikai sita chipadam joklot po. Athe Patta kache son sek jia phan akejoi ever sai pen himonto sorkar panong pon tanglo. Laswang bong pen do bari mamulu katum meadi Patta varsai sorkara hin pen kipi ponjia phansi kengkam deng pon. Longle phelanga mo pen danglok ajara saya mo seta online varsai pen claim pachun longpo. Online data input asai pen aphi aporder de pin pen longle phelanga mo claim longpo. Bangso varsai lake aprang prang apora long pen joy kia varsai lo. Alama bangke longle phelanga pharman longle Patta kache selam jia phan thangna ra kisunga matsi avelo. Labangso alam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pensi pachini pondo. News report Karbiano Live.